Sigur, nos ta bai topa ku e ayaka, nos ta bai topa ku e ham, ku e galiña, ku extra kuminda, snacks, chocolati, koi bebe. Dus e ta hopi importante pa bo plania bo dia te kon leu ku bo por. Ban bisa si bo sa ku anochi bo tin un kerstdinner ku koleganan òf ku ken ku ta, Salta bo kuminda kayente, pasobra bo sa ku anochi bo ta bai kome kuminda kayente. I promé ku bo sali, no bai wanta hamber henter dia tampoko pa bo kome ful e kuminda anochi. Kome normal, light, promé ku bo sali. Kome algu chikito pa bo por sinta, kombersá, gezelligheid. Una bes ku bo ta einan tambe na e restaurant òf na e bufé, bo por hasi smart choices tambe. Dus en bes di por ehèmpel koi un sòpi di krema, bo ta koi un sòpi clear. Sòpi krema hopi bia ta mas vèt. En bes di koi algo prepará den azeta, dus fried, bo ta koi algo ku ta sea hòrná òf a la plancha, algo ku ta un tiki mas saludabel prepará. Aunke mi ta bisa si bo kome anochi algo hopi vet, e ta molestia bo tambe anochi, dus esei tampoko bo no kier. Dus gewoon purba balansa, no abusa, paso despues e kuminda ta bin pa bo bek, sea anochi of anytime ku bo por haya last di e kuminda. Si bo sa ku bo ta bai bishita hende, bijvoorbeeld, nos tin e kustumber na Aruba di ta bai bishita famia, aunke mi ta haya e kustumber a bai hopi atras, bo ta bishita famia bo ta haya diferente snacks, Anto seka mi mayornan of seka mi tantanan, seka e grandinan, hopi biaha si bo bisa no, nan ta sinti nan un tiki fastioso. Pero mi ta bisa it's okay pa bisa no. Pasobra si bo ta yen, anto bo no ta bai forsa bo kurpa pa bai kome e kuminda. Of bis'e mi ta hib'é, anto bèrdat bo ta kent'é despues. Kiko tambe ta pasa hopi biaha? Nos ta kushiná dimas. Dus mi ta bisa oké, nos ta verwacht hopi hende, nos ta kushiná dimas. Uiteindelijk abo mes ta keda ku e kuminda, anto bo ta bo ta bai kome pasobra bo ta zonde bèrdat pa pèrdè kuminda. Dus ora mi ta bisa kushiná na midí. Dus ègt wak kuantu bo ta kushiná, no hasi nada dimas i pone konan ku lo bo por wanta den vrizer si akaso Personanan no bin, bo por want'é, bo por come despues. Pero e ta un cuestion di balansá locual cu bo ta cumpra, balansá locual bo ta come y e actividadnan cu bo ta haci. Dus no bay solamente come y keda sin haci actividad fisico, pasobra esey ta, e ta, bo ta bay den desbalance. E no ta solamente pa e cantidad di caloria cu bo ta come, sino tambe pa e trankilidad mental. Pasobra E temporada aki ta hopi druk, bo tin yei koi hasi, pero sa aktividat físiko ta yuda bo kalma, yuda bo bin bei, dus kana un tiki den naturalesa, sigui hasi bo deporte. Esaki ta E Arubiano, bo website.